Үтүө күнүнэн истиҥ сэһэргэһиини сэргээн көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Бүгүҥҥү истиҥ сэһэргэһиибит ыалдьыта Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ, сэрии ыар сылларын оҕото Григорий Петрович Винокуров. Дьэ, үтүө күнүнэн Григорий Петрович, дьэ бу күннэргэ Саха Сахабыт сиригэр хомсомуолбут дьэ тэриллибитэ 100 сылын дьэ бэлиэтиир араас тэрээһиннэр барыта ыытыллаллар. Ол чэрчитинэн дьэ бу истиҥ сэһэргэһиигэ ыалдьытынан эйигин ыҥырдыбыт. Онон дьэ махтанабыт туох сөбүлэһэн бу сэһэргэһиигэ кыттыһаргар. Оттон хомсомуол туһунан ол тула кэпсэтиэхпит. Хомсомуол оттон этэргэ дылы биһиги олохпут бу ыччаттар ыччат саастаах оҕолор киэр буолахтара дьэ улахан кылааска. Олор дьэ олох оҕо саастарыттан үлэ бөҕөҕө миккиллэн, субботник бөҕөҕө турунан, үрдээх элбэх туох хамсааһыны оҥорбут хомсомуол буоллаҕа дии. Онон дьэ Григорий Петрович хас сааскар Ото өйдүүрүм буолуо, хас сааскар, хаһыс кылааска хомсомуолга киирбиккиний? Дьэ бу дьон өйдөөбөппүн үөрэнэ сылдьан хомсомуолга киирбиппит. Онтон кырдьык хомсомуол буолан бараҥҥын инники барытыгар инники сылдьыаххын наада. Оскуолаҕа да буоллун, үлэҕэ да буоллун. Онтон мин хомсомуолга син уһуннук сылдьан бараммын ити Эдүүт комбинатыгар кэлэммин эмиэ комсомольскай ыччаттарга сылдьан бэйэм Кыаҕым баарынан үчүгэйдик үлэлээммин бу тэрилтэбэр 62 сыл үлэлээтим. Онон урукку өттүгэр холобур пиэрмэлэргэ да буоллун, хонуу да үлэһиттэрэ буоллун, тутууларга да буоллун комсомольская бригада диэн үрдүк күүрүүлээхтик оттон биһиэнэ хааман майаахпыт буоллаа дии. Кини кинини биһи кини этиитин утарыласпакка иннибит диэки дьэ барытын толорон үлэлээн-хамнаан иһэр этибит. Онно холобур бу Буха Петр Алексеевка, Доппуоруйа, Комсомольскай ыччат бригадата баара, Ньыллаҕа баара, манна буллаҕына бу балыыһа тутуутугар Павлов Иннокентий Николаевич бригадата баара. Биир буоллаҕына оттон ол Натомопромҥа аҕыйах буоллахпыт дии. Ол гынан иһин биһигини комсомол сирдиир, сүбэлиир, үлэлэтэр уонна биһи комсомолбутун түһэн биэрбэт гына бэйэбит кыахпытынан үчүгэйдик үлэлээбиппит хамнаабыппыт. Оннук бэйэ буолла дии. Онтон бу 62 сыл үлэ ыстааһа диэн үрдээх туох үрдээх уһун бириэмэ. Онуттан биир тэрилтэҕэ үлэлиир киһи эмиэ оттон ахсааннаах буолуо дии саныыбын. Ону дьэ хас сааскыттан уруулу туппуккунуй? Мин 25 ааспыттан уруулу тутан бараммын 54 сыл массыынанан массыына үлэлээбитим. 30 сыл куорат суолугар сылдьыбытым. 24 сыл туохха бодобуостаабытым. Оннуттан биллэн турар куһаҕан ууну эмиэ боробун, үчүгэй ууну эмиэ баһабын. Собуокка уу баар буолуохтаах, онтон туохха умуһахха уу буолуохтаах. Чөркөөххө манна Победаҕа баар этим. Онон уопсайынан онон уопсайынан мин үлэбэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаабын. Уопсайынан табаҕынан уонна арыгынан ити куһаҕан дьаллыгынан мин олох дьарыктаммаппын. Только өйдүүрүм үлэ. Оннук ээ. Онон диэки ааҕан бараммыт кырдьык киһи сөҕөр, бу үлэ бөҕөнү үлэлээн, сэрии ыар сылларын оҕото буоллаҕын дии. Инньэ буолан оттон эдэргэ дылы тымныыны, хамныыны оччолорго олохпут тарыйда уустук соҕус. Дьону бука баһаалыста хантан төрүттээххиний? Мин Харалдантан. Харалдаҥҥа 1938 сыллаах ахсынньы бүтүт күнүгэр төрөөбүтүм. Онно оттон онно түөрт кылааһы бүтэрбитим. Онтон кэлэммин Уус Тааттаҕа сэттэ кылааһы бүтэрбитим. Онтон манна ахсыска үөрэнэн бараммын тохтооммун Эдүүт комбинатыгар үлэҕэ киирбитим. Ээ, оччону оскуоланы манна тахсыы бүтэн бараҥҥын бу Харалдаҥҥа хайа бу тохтообоккоҕун Ытык Күөл Ытык Күөл олохтооҕо буолан хааллын. Ытык Күөл олохтооҕун. Ытык Күөл олохтооҕо буолан хаалан уонна дьэ ол сыллартан 21 сааскыттан дьэ уруулга олороҥҥун үлэй бөҕөнү үлэлээтэҕин дии. Томопурум бэйэтэ миигин туоху уоппар курсугар үөрэттэрбитэ. Манна кэлэммин сыыр хууйу туруорулаабытым, онтон категориядаахпыттар, онтон тутууга үчүгэйдик үлэлээбиппэр. Онно директорым ыҥыран дьэ биирдэ үчүгэй сүрэхтээх-бэлэстээх суоппар суох, Нестерова Анипандия Захарова убайыҥ эрэ баар, онон эйигин суоппар курсугар ыытабын диэбитэ. Куоракка? Куоракка онно киирэммин түөрт аҥаар школа механизации киирэн онно үөрэнэн бүтэрэн таххан биэн түөрт суоппардаан баран билигин тохтоо сылдьабын. Онтон били үөлээннээхтэрин биир көлүөнэ дьоно эйигин сыанаҕа үҥкүүлүүр этэ дииллэр, ыллыыр этэ дииллэр. Наһаа талааннаах Григорий Петрович диэн ити элбэх киһиттэн это уруккуттан да билэбин ыллыыргын. Үҥкүүлүүрүн үҥкүүлээбэт этим, оттон ыллыырын ыллаталлар этэ, ырыаһыт да буолбатарбын. Уонна биирдэ хараҕынан таптаан, оттон бэһис кылаастан ахсыс кылааска дылы да метамопромҥа наа гармошканы оҥордум этэ. Ээ, өссө гармошкаҕа оонньуугун дии. Оннук ээ. Бэйэҥ үөрэннэҕин дии. Чуолба туох музыка учууталлара игин сэрэхтэр буолуо. Ол онно Түнкүрээтэ Афанасий диэн үрдээх талааннаах бэйэтэ айылҕаттан талааннаах уол баар этэ, ол үөрэппитэ уустаата. Ол күнү уустаата үөрэммитэ уонна ол күнү уонна да хара Владимир диэн баар этэ. Ол дьоннор үөрэтэн биирдэ хараҕынан оонньоон. Ону дьэ олох ахта биһи холобура будук ахтыы курдук оҥоро булахпыт дии. Эн өйгөр-санааҕар ахта саныы сылдьар бу хомсомуол ыччат саҕанааҕы дьэ баар көрүдьүөстэр бааллар буоллаа дии. Былыр комсомол саҕана фестиваль бөҕө баар буолар этэ. Фестиваллар бу нэһилиэктэргэ урут буолар, онтон оройуоннарыгар буолар этэ. Билигин оннук оччо улаата кыдьан ону биһигини чугаһаппаттар да буолла. Тэпиэһин аҕыс сыллаах дьигинэн бастакы фестиваль буолбут эбит. Онно барыта кытыннаҕын дии. Биэн түттэн буолбута. Биэн түттэн. Биэн түккэ манна кэлэн биир нуучча кыыһынаан партия натролюбой диэн запивалалаан турбут. Оччолорго кэлэн уол уол оҕото буоллаҕын дии. Бу онно кыыс оттотугар эрэ тиийэн оо баай пиэчэр кыыс. Тонду. Аны буланы бу атын эн ыллыырга киһи барыта биллэр, талааннааххын билэр. Эн буланы талаан бөҕө буллаҕа дии. Онон холобура саха киһитэ айаҕа аһылыннаҕына хабыллара уустук дииллэр эптэ. Онон дьэ бу эн комсомол мин дьолум диэн бука баһаалыста дьэ бу истиҥ сэһэргэһии ыалдьыттарыгар бэлэхтээрэ. Аалай уоттаах сулуһум Айар тутар сулдьутум эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Комсомол, комсомол, эн ыстал көлкөлүүнэбин буолуу көҥүл дьол буоннарын түспүнэн тэлэбин Аалай уоттаах сулуһум, айар тутар сулдьутум, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Дьэ, махтал, наһаа үчүгэй. Бу дьэ хомсомуоллар этэргэ дылы бары хомсомуол барыта ыллаабыт ырыата ыллыы да дьэ буоллаа дии. Ону дьэ холобура бу уһун үйэлэнии, доруобай буолуу, киһи хамсаныыттан, аһыттан, үөрүттэн дииллэр. Дьону ити ити туһунан эн тугу сэһэргэһиэҥ этэй? Дьэ мин билбэтим гынан баран оттон ийэм тоҕуон содоруйбута баар уонна эккирэтэн эрэрим була. Ол гынан мин саамай үрүҥ аһы аһылбат. Хаста да дагда, түүн суорат уонна мин соккуой уонна ити атын омуктан кэлэр астары аһаабаппын. Дьэ ити. Дьиҥинэн саха киһитигэр саамай туохпут туттар киэҥ туттарбыт миин буоллаҕа. Именно кеппит туттан мин барыта суорат, үрүҥ ас Тобу мээсэҕэр ыттамнанан туорат да үүт да эт да Ээ, баар. барбы даҕаны ол үрдүгэр ыттаан дии. Онно мин оҕорбаппын. Оннук ааха. Сөп. Дьэ уонна бу кэлэр кэнэҕэски ыччаппытыгар баҕа санааҥ тугу Оттон дьэ билиҥҥи үйэ диэн мээхнэхпэр наһаа ыарахан буолла, үлэ-хамнас суох буолла, ол наһаа ыарахан. Уонна оҕолор Отонноон тоқоҥ айыктуулар дииллэр, ол быһыытынан наһаа хаччыны мыыналлар, кыра да хаччыттан отор курдук уонтан таха да тыһыынча сыыйа үлэлээн баран үчүгэй буолуохтар кэлин хаччыны өлөрөн барыахтара буолла. Кинилэр оҕотохто улахан хаччыга түһээри гыналларын Мин ону боҕото сөбүлээбэппин. Биир оҕо мин аан хаба турдахпына кэлэн миигиттэн кыйдаа сиргэ оккубайда көмөлөс диир. Тугаамын үлэлиигин дуо диир. Үлэ суоҕа Отон СПК баар үлэни. Пайыына уонтан тахара тыгынча. Түгүһүтэ отоннор бакой хүббэ оккубай баар диэтим. Кэччэгэйдэмэн бараан. Ити наһаа улахан хаччы оҕотохто үлэлээри гынан да ханнык да уонна билигин уопсайынан наһаа үлэ суох буолан дьон үлэтэ суох дьэ бу иэдээн буолла. Аны сүүнү холобур кыайар оҕолор үчүгэйдик иитэллэрэ буолла боҕото үчүгэйдик олорор этэллэр онно сүүнүгэ боҕото сыстыбаттар. Сыстыбаттар. Онон ыарахан билигин олох. Эн Наһаа чэпчэкитэ Олоххо холобур буолбут дьоҥҥун кимнээҕи ааттыаҥ этэй? Оттон мин уһуоппарга хаамай уһуйбут Нестеров Манифандия Захарович диэн билигин куоракка олорор. Эмиэ онно уһуоппардаабыт киһи. Оннуттан бу кэлэн хаамай өйөөн убаан үлэлэппит Дмитрий Алексеевич директорым буолар. Билигин да үлэлии сылдьаҕын? Ээ, тохтоотум ээ. Ээ, тохтоотум диэ. Оччо сааһыҥ хаһан буолла? 13 сылдьабын. Ээ, сөп сөп аһа. Дьэ оттон эмиэ дьоһун саас дии. Дьэ Григорий Петрович дьэ бу истиҥ сэһэргэһиигэ олох акаастаммаккаҕын сөбүлэнэҥҥин бу маннык үрдээх үчүгэйдик истиҥник кэпсэппит иһин эйиэхэ улахан махталбытын тириэрдэбит. Уонна дьэ 100 сааскын томточчу туол, сүһүөҕүн үрдүгэр сырыт, олох сүүрэ сылдьар дииллэр, онон дьэ кытаат хамсаныы олох дииллэр, онон дьэ туох баар эн чугас дьонноргор, оҕолоргор, аймахтаргар туох баар үчүгэй доруобуйаны, чөл туруктаах олоҕу баҕарабыт. Баһыыба. Дьэ сүүс сааһынан диир ити ыарахан улуу киһибит суорун омоллоон Инньэ диэн турар оҕоҥҥун лаппа ааһан баран дьоҥҥун эрэйдээбэккэ, буруйдаабакка баран хааллаххына онтон тугу үчүгэй суох диир. Холобур, ол 100 сааскын туолаарыгын тоҕуһуҥҥуттан хас эмэ сыл суорҕан тэллэх да буоллар дьоҥҥун сэргээн кэлэтэн барарыҥ куһаҕан диир. Онон мин аны 5-6 сыл буолан бардахпына да улахан хоноллоруох буолар. Эрэйэ суох. Эриэккэй киһитигэр 100 сааска диир. Бокуойа да икки сыллаата айыллыйдээбитэ. Төһө олорорбутун олоро сатыахпыт Оннук бээ 100 буоллар да онтон таххан биллибэт. Холобура эйигин үксүн мин наар центрга ити кииҥҥэ көрөбүн ээ. Онно аата наһаа хаамаҕын быһылаах дии. Манна олорон хаалбаккын. Хайаан да күн күн аайы хаамабын. Онон манан. Наһаа үчүгэй дии. Ааҕаҕын дуу? Оо, аахпаппын. Телевизор көрөҕүн? Телевизор көрөбүн. Сөп, чэ, өссө төгүл махтал. Ыалдьыма.